Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir ağa Mamut. Bekir ağa, selâm aleyküm! Aleyküm selâm, Gülsum hanım. Bekir ağa, elbette ki, siznen soñki aktual meselelerden başlamağa ister edim, zira Rusiyeniñ seferberlik, yani mobilizatsiya ilân etkeninden soñra vatanımız Qırımda bir ajiotaj olğanı köründi ve bir çoq qırımtatar qorantalarınıñ Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qalğanına dair haberlerni aldıq. Moğolistan, Kazakistan, Latviya, Litva, Estoniya, Poloniya, Belarus sıñırlarında qırımtatarlar, demek, sıñırlarnı keçmege tırışıp, per-perişan alda olğanlarını da kördik. Buna dair çeşit türlü videolar, fotoresimler, bağlantılar yapıldı. Siz Qırımda bulunasıñız ve bu vaziyet etrafında siziñ şahsiy közlemleriñiz, taqipleriñiz neden ibaret, siziñ etrafıñız nasıl bu meselege baqa şu an? Bu kerçekten de bir qorqu, telâş insanlarğa kirsetken ve özlerini evelden bu cenkten çette sezgen adamlarımız sezdiler ki, cebe sanki olarnıñ qorantalarına kirdi ve bu telâş, saqıntı ve qorqu, elbette, hususan er kesde asıl da, amma hususan özleriniñ yaş qorantaları olğan, ana-babaları, yaqın insanları, yani tek olar özleri degil de, Bu yanlarında olğan insanlarnıñ yüreklerine, göñüllerine de bayağı bir öyle havf duyğuları kirsetti. Ve insanlar başladılar tüşünmege, nasıl bundan qaçınmağa. Ebet, eñ qolay yolu şu siz şimdi aytqan bu Rusiyeni çeşit sıñırlarına, çeşit memleketlernen olğan sıñırlarına barıp ve olarnı keçip, belkim özlerini öyle saqlamaq duyğuları peyda oldı. Ve men qayd etecek çoq müim bir şey, bu aqiqaten de çoq kütleviy böyle bir şekil aldı. Misal içün, meni etrafımda bir ne qadar işte öyle qırcıman er kişileri, aytayıq, bir 30-40 civarında, qaysıları belki daa tap ukrain ordusında hızmet etken bizim er kişilerimiz, olar mecbur oldılar yaşağan evlerini, qorantalarını terk etmege. Ve men bir sıra böyle insanlarnen özüm şahsen bağda oldım ve ekseriyeti neçündir, nu, añlaşıla ki, bu çetel pasportı olmasa, Qazahstan elverişli, çünki onıñ Rusiyenen munasebetleri böyle formal alacaq olsaq yaqın ve anda pasport tek bu grajdan, umumiy grajdan pasportı yeterli eken dep, anda bütün vesiqalarını bizden sorağanda biz dedik, işte, yanıñızda nasıl şahsiy vesiqalarıñız bar, episini cıyıştırıp, onen episinen kete, öyle, öyle barsañız, öyle barıñız dep, öyle añlatuv berilgen edi. Anda barğan soñ endi baqacasız, işte. Ve kimi sıñırnı qolay keçti, kimi büyük qıyınlıqlarnen para tölep, anda nevbetteki yerlerini satıp alıp, men bir qaç kün bu seferberlik ilân etilgen soñ o balalarnen menim em biznen bağ tutqan bazı bizim yaqın oquyıcılarımız, müelliflerimiz, Esasen şu sırada olğan insanlar maña muracaat etmege başladılar. Çoq yazılıştıq, Signal, WhatsApp, bu messencerlernen ve men toqtamayıp olarğa çeşit böyle bir menbalar, menziller, akkauntlar körsetip, şu cümleden Meclisniñki, işte, olar bilsinler ve. Özler, Allağa şükür, öyle çatlar peyda oldı, anda mesleatlar berildi, amma episi bir, işte, bu sıñırlardan keçmek qolay olmadı. İnsanlar em para coydılar, em yoruldılar, em, ebet, moral ceetinen bayağı bir ezildiler, amma ya çare yoq, işte. Onıñ içün bazıları, men bilgenlerim, şimdi Qazahstanğa kim tüştiler, olar bazıları anda kim soy-sopnı taptı, qaldılar Almata civarında, kim tapıp olamadı, olarnıñ niyeti edi Özbekistanda, anda ebet sürgünlikte halqımız ziyadesi olıp, bazı kimde tanış-biliş, bazılarında aqrabaları da anda barlar, olar maqsat qoydılar, olarnıñ yanlarına barıp, anda belli bir vaqıt keçirmege. Amma şimdi bunen de bağlı bar, ğaliba, bir bir qaç manialar bar. Amma olarda öyle bir, ne deyim, işte, panik öyle al yoq, işte, iş iş kete. Olar maqsatlarını bileler. Ve, ğaliba, olarğa da anda işandıralar, nasıldır körseteler, nasıldır bir yollar olacaq, çezilecek. Biz köremiz, anda Kiyevde de bu saada bir şeyler, ğaliba, yapıla. Konsullarğa bir emirler, bir şeyler berile. Ya mına, eñ baştan Bekir ağa biraz artqa çekilmege rica etecem, sizi daa yahşı körmemiz içün. E, böyle daa yahşı. Ve şunı soraycaq edim, işte, vatandaşlarımıznıñ Qırımdan ketmek mecburiyetinde qalmaları angi bir telükeni taşıy bizler içün, umumen halqımız içün ve Vatanımız içün, zira bir çoqlarınıñ keri qaytma ihtimalı azlaşa, dey bazıları. Bazıları bunı imkân olaraq köre, başqa memleketlerge barıp, o, anda ayatını qurmaq içün imkân olaraq köre ve kete, dep aytalar. Mına siz bu kibi telükelerge nasıl baqasıñız? Men bilgen insanlar, bundan evel de ketken soyları, bu 21 sentâbrden soñ ketkenlerini de men Birinciden, olarnıñ mında qorantaları, ana-babaları bar, yaqınları bar, işleri bar, yaşağan güzel qurulğan, özleri küç, taqat qoyğan evleri. Onıñ içün olar anda, bilmeyim, er alda vaziyet deñişken kibi olsa ve bu telâş yoq olsa, ebet, şübesiz qaytacaqlar. Öyle lafnı men işitmedim. Ondan evel kitkenleri, 21 fevralden soñ kitkenleri, olar, olar biraz, olarnıñ arasında bekim olurdır. Meni bu raatsızlamay. Raatsızlağan bu şimdi peyda olğan vaziyet ve imkân olğanı kibi, tabiiy ki, men öyle bir neçündir öyle duyğuda olam, o insanlarğa, kitken insanlarğa qaytmaq içün tesir etici sözler taparıq dep ümüt etem. Ve olarğa añlatırıq, hususan kim anda, misal içün, qaldı, begendi, iş taptı, yahşı yaşay, yahşı qazana, qorantasını yanına aldı. Men bellesem, biz olarğa da nasıldır bir Olarnı da köndirip olar edik. Amma ekseriyet, ekseriyetniñ ekseriyeti, episi bir qaytmaq niyetinde. Başqa mesele mında rus akimiyeti, anda bazı deputatlar aytalar, ana, kim qaçıp kitti, olar, olarnı mında cibermemek kerek, bu, atta bu Seferberlik bitken soñ, olarnıñ, bilmeyim, nu, hain degen sözler öyle işitilmey, amma, işte, olarnı mında cibermemek degen öyle, öyle neler de bar. Amma o episi, ebet, biz aytqanımız kibi, Allağa emanet, Allanıñ qolunda, Alla er şeyni bile ve, ve ne olacağı onı endi ketişat, inşalla, kösterir. Amma mende öyle telâş yoq, olar qaytırlar, ümüt etem. İnşalla, çünki aqiqaten de mına Rusiye bu seferberlikni ilân etkeninden soñra Qırımda, demek qırımtatarlarnıñ umumiy nufustan sadece yüzde on üçü olğanına baqmadan, demek. Ekseriyetnen bütün celpnamelerniñ %80-i qırımtatarlarğa berilgeni haberlerini aldıq ve bu bizlerni çoq raatsızlattı ve telâşlandırdı. Er bir qırımtatarınıñ, mına, misal olaraq, men laf etkenim aqraba ve soy-soplarımnıñ etrafında er birisini, işte, bir, eki doğmuşlarımdan birisine muaqqaq bu celpname keldi. Ve öyle körüne ki, Rusiyeniñ bu stratejisi, demek, üç böyle istiqametke yönelik ve üçü de böyle ğayıpsız, çünki ya orduğa ketip ölecekler, ya apiske kirecekler, ya da Qırımnı terk eteler ve üç variantta da Qırım qırımtatarlarsız olmağa başlay ve bu Yekaterinanıñ daa öz vaqtında qırımtatarlarsız Qırım strategiyası bugünde-bugün bu şekilde çalışqanını köremiz. Siz bunı şahsen is etesiñizmi, yani bunıñ böyle bir tesadüfen degil de, qırımtatarlardan Qırımnı arındırmaq içün yapılğan bir strateji olaraq qabul etilemi? Bu eski siyaset ve o tek ekinci Yekaterina devrinde degil, ondan evel de planlar bar edi, Qırımnı sadece Rusiyege qoşmaq degil, o tabiy, onen onen beraber mındaki halqnıñ Türkiyege Türkiyege öyle bir aytmaq, olar mında bizim ecdatlarımıznıñ mından kelip alıp kitsinler degen laflar, o onı o biz içün facialı on sekizinci asırdan daa yüz yıl evelsi Krjaniç degen bar ediler, daa bir qaç öyle insanlar bar edi, qaysıları yaza ediler, böyle bir mahsus em maqaleler, em risaleler çıqara ediler ve ayta ediler, Qırım ve bu, bilesizmi, Qırımnıñ güzel tabiatına bağlı degil, olar köre ediler Qırımnıñ, nu, birinciden, qırımlarnıñ olarğa zararı, amma ondan da bekim ziyade olar öyle o vaqıtları endi añlaşıla, öyle köre ediler, işte, sanki Qırım bu çoq yerlerge bir, bilesizmi, böyle bir anahtar teşigi, anahtarını qoydıñ, açtıñ, istegen yerge kiresiñ. A öyle bir neler de çalışa edi, öyle teñleştirüvler. Onıñ içün bu siyasetniñ tamırları pek teren kerçekten de ve on sekizinci asırnıñ soñunda o bir devlet siyaseti aqımını aldı. Biz bilemiz, beş-altı büyük dalğalar oldı. 2014 senesi buña daa da bir siltem berdi, 21 fevral daa siltem berdi, mına bu şun 21 sentâbr daa bir siltem berdi. Ve siz şimdi aytasız, 13%, men bilmeyim, mında raqamlarnen, bu raqamdan ebet eksik, men aytam, ne qadar siz deysiñiz, 80% çağırıldı, Bu, bu aqımnı, umumiy siyasiy aqımnı inkâr etmeye olmaz, o bar ve ebet, men eminim, çoqluqnıñ bu, kim bu devlet siyasetini belgiley, olarnıñ fikirlerinde bu şey bar. Amma mına bu bizim insanlarımız, bizim yigitlerimiz qaç faiz teşkil ete? Bu raqamlarnen muqayt çalışmaq kerek, çünki biz, bizde o sırlı, onı bilesiz, Qırımda belkim eki-üç adam bile. Aqiqaten de ne qadar insan çağırıldı, ne qadar buña seslendi, ne qadar göñülliler bar, ne qadar bu bu av, ağ deymiz, e, ağ ya tuzaq deyikmi, bir şey, oña tüşti ve olardan tüşkenler ve şimdi cebege yollamaq içün azırlıq körgen ya da yollanılğan, olarnıñ arasında bizim yigitlerimiz qaç faiz ete, onı şimdi bilmege, öyle, öyle raqamlar bir yerde yoq ve bir vaqıt olar açıqlanmaz. Açıqlansa da, O, demek, bu o, o taşlama olacaq, vıbros, mahsus, demek, belkim birevniñ zıtına tiymek içün. Aqiqiy raqamlarnı bilmege çoq zor ve o bizde olsa edi, ebet, biz bazı bir hulâsalar çıqar edik. Lâkin o bizge çoq, ne deyim, şimdi bu vaziyette çoq müim de degil. Çünki biz, a o siz başında aytqan Aqımnı biz öyle de bilemiz. Bu, bilesizmi, böyle vaziyet, bu seferberlik olacaqmı, olmaycaqmı, ne qadar çağırılacaq, ondan bu umumiy, biz endi siznen qayd etken çerik biñ asırlıq böyle bir çalışqan aqımdır ve o episi bir olacaq. Seferberlik çıqamı, başqa bir şey çıqamı? Nasıldır bir başqa areketler yapılamı, amma bu şey episi bir yapılıp kelmekte ve vaziyet devam etecek olsa, devam da, bu da, bu da, bu siyaset de devam etecek. Soñki vaqıtları, demek, soñki sekiz yıl devamında ilk defa, işte, soñki vaqıtları Qırımğa yapılğan bazı saldırılarnı köremiz. Qırımnıñ çeşitli, demek, bölgelerinde çeşitli patlamalarnıñ meydanğa kelgenini köremiz. İşte, tatil künleri, raatlıq künleri Keriç köprüsinde bir patlama belli olmağan insanlar tarafından, demek, meydanğa keldi. Bu patlama rus siyasetçilerini çoq açuvlattı, körgenimizge köre ve olarnıñ yapqan açıqlamalarını analiz etecek olsaq. Aynı zamanda bundan evel Novofödorovkada ve bazı Rusiyeniñ askeriy stratejik, demek, bölgelerinde de patlamalar meydanğa kelgen edi. İşte, bularnıñ episini köz ögüne alacaq olsaq, siz Qırımda yaşaysıñız ve yaqından, demek, adiselerge, adiselerni taqip etesiñiz, insanlar arasında, halq arasında böyle bir Qorqu barmı bu yaşanğan adiseler sebebinden? Umumen, demek, körgenimizge köre, Ukraina şimdi muvafaqiyetli şekilde cenübiy bölgede kontrtaarruz operatsiya kerçekleştire, öz topraqlarını yavaş-yavaş azat ete ve aynı zamanda da Qırımda çeşitli patlamalar ola. Yani bu Qırımda nasıl qabul etile nufuz, insanlar tarafından, halqımız tarafından böyle bir Qorqu barmı, Ukraina ordusı kirecekmi dep ya da başqa böyle bir savaş olacaqmı dep Qırımda? Bilesizmi, cenkten qorqmağan insan, bellesem, olmaz. Normal insan bu cebe degen, ateş degen, bu, bilesizmi, kerçekten de bombalar olam, snarâdlar, bu patlav malzemeler ne olsa da, olar seçip almaylar. Kim qaysı tarafta, kim nasıl, o, başqa tüşken soñ, o, seniñ milletiñ, siyasetiñ daa bir şeyni soramay. Ya da onı evelden yapqan insanlar, ebet, özleri mahsus özleriniñ ögünde maqsatlar qoymasalar, Öyle şey, öyle şeyni ayırmağa zor. Ebet, er kes, er kes saqıntı, qorqu da demey mümkün, milletniñ qatiy nazar. Bizim insanlarımız de, bilmeyim, qorqu milletler arasında ve bu siyasetke farqlı farqlı noqta-i nazardan yanaşqan insanlar ve tüşünceleri kelecek aqqında farqlı olğan insanlar bu bu havflıq aqqında nasıl tüşüneler dep sual qoyacaq olsaq, bu, bu, bilesizmi, bir, bir bayağı bir sotsiologik bir tedqiqat alıp barmağa kerek. Amma ne deyim, Kimse böyle bir tesadufen, bilmeyim, nasıldır bir silâdan, bir başına tüşken raketadan, bir şeyden elâk olmağa azır, azır degil. Ekinci taraftan biz, biz köremiz ki, öyle insanlar da bar, ebet, biz şimdi siznen laf ettik, ketken insanlar ve bu ketken, bu tek seferberlik, bu siltem berdi. Ondan evel de insanlar kite edi. Yazda da bayağı adam mına çare olğanda, men etrafımda bayağı insanlar da kene de Türkiyege anda-mında kitkenler. Olar keteler, bazıları bu kelecekte em olar seze ediler, em orduğa tüşmemek, em başqa, ebet, maqsat Bu telâşlı, ağır olacaq beklenilgen künlerni başqa yerde keçirmek, bir havfsız yerde ve soñ bu azçıq tınçlansa, bir muayyenlik peyda olğan soñ, demek, soñ, ebet, qaytıp kelmek. Onıñ içün bu qorqu degen şey, o, tabiiy. Endi, bilesizmi, ebet, insanlarnıñ fikirinde Böyle ne deyim, er kes YouTube, başqa bu medialar vastasınen. Baqalar, kim Moskvanı çoqça baqa, kim Kiyevni çoqça baqa. Ve, ebet, eki taraflama şimdi malümat pek çoq. Ve onı ortağa qoyacaqta ümüt eteler ki, ebet, bu tınç ealini üstünde bu neler, qurşunlar sızğırmaz, bombalar patlamaz ve, bilmeyim, öyle yandırılsa, anda belki Ordu olğan yerde, silâ olğan yerde, bilmeyim nasıldır, böyle, böyle qarşında turğan ordu içün havf olğan ve andan çıqqan uçqan aerodromlar, bilmeyim, çıqqan raketalar, ana şu yerler eñ evelâ Ukrainanıñ darbesi diycem, oña doğrulır degen öyle tüşüncenen, öyle öyle ümütnen yaşay. Öyle olmasa edi, bilesizmi, şimdi eger de tahmin eteyik, yırım, belki de yırım, 30 fayızğace, ondan ziyade degildir, insanlar terk etken olğan olsa, böyle havf ve qorqu Endi ne deyim, böyle bir kütleviy, ana, bitti, bir çaresizlik sezgen insanlar onı sezsediler, bilmeyim, ya da bir dağlı yerlerge kiter edilermi, şeerlerni terk eter edilermi, a o ufaq köyçiklerge kiter edilermi, bu çaresi olmağan, çaresi olğanlar, ebet, kiter ediler, belki iç olmağanda Çetelge. İç olmağanda Krasnodarğa. Ve bu, men böyle bir tırnaq içine alayım, işte, davalı territoriya olmağan yerlerge. Belki kiter edi, bizde bar anda, bilesiz de, Moskvada, etrafında da, başqa Rusiyeni yani alacaq olsaq, başqa yerlerinde de bar, çoq insanlarnıñ aqrabaları, bir vatandaşlarımız bar. Onıñ içün bu Mürekkep öyle bir mesele, ebet. Añlayım, çünki misal olaraq men özümniñ şahsiy islerimnen paylaşayım siznen, çünki evelden elbet biz de işte savaş, biz cenk bizden uzaq, Ukrainanıñ, bilmeyim, anda şarqiy bölgesinde yani büyük ihtimal olacaq dep tüşüne edik. Amma men añladım ki, savaş menden uzaq, maña tiymez dep tüşünmek doğru degil, çünki bu saba, misal olaraq, biz Kiyevde bomba seslerinen uyandıq, roket saldırılarınen uyandıq ve pencereni açqanım vaqıt, işte, roketlerniñ uçqanını közlerimnen kördim ve Ukrainanıñ paytahtına bile böyle roketler saldırısı Meydanğa kele, çeşit türlü Avropa ülkeleriniñ büyük elçilik binaları zarar köre, olarnıñ infrastrukturası ve ilâhre, ve aqiqaten de cenk bizim yaqınımızda olğanı neticesine kele. Ve aynı zamanda şunı da soramağa ister edim siznen, mına informatsion ceetten insanlar Qırımda aqiqaten de malümat ala bilecek serbest menbaalarğa saiplermi şimdi? Yani bu temiz, aqiqiy malümatnı ala bilecek bu menbaalar barmı Qırımda? Zira aytalar da, böyle bir söz bar, savaşta, cenkte ilk aqiqat öle eken. E, biz köremiz ki, böyle bir... Biraz kene, Bekir ağa, bağışlarsız, artqa çekilmege rica etecem, çünki, e, böyle daa güzel. Yahşı, e. Bu, siz aytqanday, informatsion cebede belki de bu atışlar ve bu bir-birlerini ezmege, yeñmege tırışmaq areketleri daa da ziyadedir. Biz olarnı, elbette, köremiz. Siziñ sualiñiz asıl esaslı, ebet, ne ceetten? Çünki insanlar eger de tek bir taraflama malümat almaq böyle çarege qalsa ediler, ebet, belkim telâş daa da ziyade olur edi, men bilmeyim. Amma eki taraftan da diñliler, teñleştireler. Bu, yani, siziñ sualiñizge doğrudan-doğru cevap, öyle malümat almağa, ebet, çare bar. Ale daa, Allağa şükür, çoqusı insanlarda, ana, çanaqlar da çalışa, çanaqlar olmağan qolaylıqnen şimdi smartfon vastasınen de şimdi er kes Bilesiñ, şaşılacaq şey, e, smartfonı. Anda atta YouTube vastasınen mümkün endi nice-nice kanallarnıñ, nice-nice informatsiya menbalarını tapıp, olardan istegen şeyiñni almağa. Endi insanlar pek yahşı bileler, aha, bu ukrain, bu çetelli, bu rusiyenki, bu andan, bu mından. Ve insanlar şimdi bu ceetten, mına biz deymiz de, media tasil, mına bu bu ceetten biz kerçekten de insanlarımız çoq seviyeleri, savatlığı, media savatlığı köterildi ve Allağa şükür er kes endi bilesiz, ne, añlay, mından ne eşitecek, mından ne soy haber almalı, mından ne soy haber almalı, a, mından bunı ayttılar, qana men bunı bundan baqayım, teñleştireyim, Bular ne deyler, bunı, bularnıñ cevabı ne olur dep, bir taraftan o em bir, bir meraqlı, insanlar endi sport, medeniyet, er şeyni unuttılar, er şey çetleşti. Bütün ne anda, men bugün mına bu haberler arasında yarınki sanımızğa qoyacağım, mına Yevrovideniye haberini maña azırlaylar, deyler, Bekir ağa, mına belkim bu meraqlı olur. Men deyim, yoq, insanlarğa bu endi meraqlı degil, bu Beatles vatanında, demek, Yevrovideniye Ukrainada olacaq bu yarış endi anda, öyle bir meşhur şeerde olacaq. Bu Evel, ebet, bu çoq, belkim, meraqlı olur edi. Şimdi bu, bu soy malümatlar episi üçünci, dörtünci derecede. İnsanlar, er, er kes endi, bilesizmi, a o cebe sızığın köz ögüne ketire bileler. Qanda ne kite, nasıl neler bar, bu yönelişler bar, ucumğa, mudafağa, bilmem, daa bir şeyge. Onıñ içün, Allağa şükür, bu ceetten mında da farqlı böyle bir malümat almağa, öyle malümat, Amerikada ne yaptılar, anda, andaki oturğan bu söylegen başlarnı diñlemeye, bu imkânlar episi barlar. Ya mına bu şaraitlerde malüm olğanı kibi, artıq, demek, Rusiyeniñ Ukrainağa cenk, sözde spetsoperatsiya ilân etkeninden yedi aydan fazla zaman keçti. İşte bu yedi ay devamında Qırım gazetası angi bir şartlarda ve şaraitlerde çalışa, hususan muarririyet siyaseti şimdi nasıl yöñelişti? Biz bu olğan şeylerden qaçınmağa aqqımız yoq degen printsipte çalışamız. Ve ne deyim işte, biz özümiz tırışa, böyle mümkün edi, bu da bir belkim doğru yoldır. E, mınasa bu tarafnıñ aytqanları, mınasa bu tarafnıñ. E. Biz nasıldır bir öz, özümiz, biz kerçekten de bizim zenaat işimiz şu cümleden bundan, bunen de bağlıdır. Biz alamız ve nasıldır bir, ebet, tırışamız öyle bir körsetmege, bir taraftan doğru olsun ve menbalar da olsun, tabiiy, bular da olsun. Amma bir taraftan, ebette, bizim, biz, siz añlağanıñızğa köre, bu qanun maqasına tüşmemek içün Maqas degende eki, eki, maqasnıñ eki pıçağı bar. Bu evelki çalışqan qanunlar ve bu 21 fevralden soñ 16, 16 qanun qabul olundı. Ve olarnıñ esasında biz bilemiz ki, Novaya gazeta bir şeyge baqmayıp qapaldı. Ne Dojd qaldı, ne Eho Moskvı qaldı. Olarnıñ yönelişiniñ, kim nasıl olarnıñ yönelişine baqqanından qatiy nazar, olar şimdi yoqlar. Misal içün, men diñley edim, bularnıñ episini diñley edim. Ebet, olar çeşit şekilde episi bir faaliyetlerini devam eteler, hususan Dojd, ğaliba, Rigadan alıp bara ve evelki kibi bu şeyler ebette bar. Onıñ içün bir biz Men sizge aytayım, ebet, çoqusı medialar susıp oturğan şeylerin biz, biz episi bir yazamız. Patlavlarnı da, seferberlikni de ve. bilesizmi, qanuncılıq kene de çerçivesine qalıp, amma bunıñle beraber, belki bizimki bazıda tilimiz de qurtara, soñ daa, bilesizmi, bizim özümizniñ etnik, biz ondan kelip çıqamız ve bu vaqıtqace de, belki bu şey bizni qurtarğandır, bizim de milliy nasıldır bir menfaatımız bar. Biz de özümizniñ tek ayrı insan olaraq degil, biz özümizniñ az sayılı bir millet olaraq saqlamağa, qorçalamağa tırışamız. Ne bar bunda ayıp? Misal içün, siz büyük sayılı milletlersiz ve siziñ anda atta başqa neler olsun, Rusiyeniñ ülkeleri, olarnıñ cumhuriyetleri bar. Sahtemi, böyle bir üfürtmemi, bilmeyim nasıl olsa da, devletçilikleri bar, özleriniñ anda yolbaşçıları sanki tırışalar böyle bir milliy menfaatlarına kelişken bir siyasetni alıp barmağa. Bizde ise bir şey yoq. Onıñ içün biz bir şeylerniñ nisbeten açıq aytacaq olsaq, beyan etecek olsaq, hususan mına biz, bilesiz, başından soñunace, mına endi bir yıldan ziyade oldı, biz Narimandı bastıramız, balalarnı bastıramız, olarnıñ arqadaşlarınıñ soñki sözlerini bastırdıq, arqadaşlarınıñ çıqışlarını, olarnıñ cemaat qorçalayıcıları olalar da, ömür arqadaşları, olarnıñ sözlerini ve asıl da bu mahkemeniñ ketişatını, özümizniñ qıymet kesüvlerini biz bunı beremiz ve başqa meselelerde de, men bunı misal olaraq ketirem sizge, çünki bu bu mahkeme, bu boru işi, tırnaq içinde de aytılğan işi misalinde maña qolay añlatmağa biz ne yapamız ve ne içün biz, biz mında mesele qorqaq, qorqmamaq, bilmeyim, saqınmaq, bir şey, başıña yarın bir yasaq ya da daa bir şey, cöreme ya da daa ondan ziyadesi tüşecek dep, bunı biz, bunı, bunı da, bunı tek ahmaq tüşünmez. Ebet, onı da tüşünemiz, lâkin bunıñle beraber ne de biz soñ bir, bir bilmeyim, mahlüqmısız, mahlüqmısız mı ve böyle bir, bir tek birevniñ emirine yaşağan Böyle zombilermizmi yoqsa? Yoq ebet. Onıñ içün biz, biz aytamız, biz, bizde bar, siz bizge öyle şeyler bermegen soñ, olar teessüf ki, evel de yoq edi, bizim toplu olaraq, bizim öz-özümizniñ millet olaraq özümizniñ taqdirimizge özümizniñ tesirimiz, özümizniñ idareciligimizniñ tesiri ve imkânları olmağan soñ biz ne biz er kesniñ tübüne yatıp qıbırdamamaq kerekmiz. Ve mına böyle soy mantıqlar bizge ne deyim, bizim cesürligimiz degil, men onı aytmaycam, bizim aqiqatqa ıntıluvlarımızğa bir menba ola, bir bir küç ola. Ve biz bu şeylerni, elbette, Yapamız. Men bellesem, vaqıt keçer ve bizim gazetimizni qoluna olğan, alğan insanlar bunda belki de, bilesizmi, nasıldır bir ya ğurur sezer, ya da böyle bir menligi neter, körünir, sezilir ve o der, O, maşşallah, bu şeyler yapıldı. Öyle Sanki, bilesizmi, etrafımızda bir şey olmağan kibi, men başqa iç bir medialarnıñ milliy, öz milliy dep sayğan tiymeyim, adlarını da aytmayım, olarnıñ imkânları başqa, çareleri başqa, statusları ve ilâhre başqa. Biz, biz böyle köremiz meseleni. Onıñ içün bu sualiñiz içün sağ oluñız. Mına, biz kene de bu şaraitke köre bir şeyler insanlarğa bildirmege, körsetmege, aytmağa, mesleat bermege ve ümütni coymamağa öyle bir, öyle bir azçıq bir olsa da küçmi, energiyamı bermege tırışamız. Em de ana tilimizde, bu da ayrıca müim. Yoq, bilesizmi, ana tilimizde doğru, ekseriyeti ana tilde, lâkin misal içün Nariman çoq güzel bir soñki vaqıtları, mına bir yılnıñ içinde bir üç-dört güzel şiir yazdı, e, rus tilinde. Asandan da çıqqan edi bir sekizlik, öyle aqılımda qaldı. Biz olarnıñ, ebet, ne, ne bar onı tercime etmeye, ya da bazı çıqışları bar. Biz olarnı ne içün tercime eteyik? Olar nasıl biz onı em bir bir taraftan azçıq olsa da toqunmayıq deyik onıñ manasında. Ekinci taraftan da biz onı bazı biz deyik insanlar mümkün derecede onı dekodir etsinler, onı onı olğanı kibi añlasınlar. Tercime episi bir azçıq bir 10-15% toqunmaq öyle bir imkânlar da onıñ içinde bar. Onıñ içün böyle. Mına Nariman ağa aqqında aytıp keçtiñiz, em Asan, em Aziz Ahtemov qardaşları. Aqiqaten de bir taraftan cenk devam eter ekende, diger taraftan halqımızğa qarşı Vatanımızda yapılğan basqılar bitmey ve Nariman beyge ve bir çoq başqa, demek, siyasiy mabüslerimizge çıqarılğan ükümler bu defa bundan evel yapılğan kibi çıqarılğan ükümler kibi çoq fazla ses ketirmedi, malüm sebepler bar, cenk bar ve ilâhre, ve faqat bu bizim içün çoq müim bir mesele. Aqiqaten de Nariman beyge çıqarılğan üküm Qırımda nasıl bir şekilde qabul etildi? Bu çıqarılğan üküm ile bağlı haberlerge şahsen siz nasıl qıymet kestiñiz? Bu vaziyet etrafında ne tüşünesiz? Men bu mahkeme aqqında bir qaç kere yazdım ve eñ böyle bir tafsilâtlı ve menimce böyle bir esaslı yazğanım, men barğan edim şaatlıq yapmağa, anda çoq adam şaatlıq şaat olmadılar, olar anda kestirdiler, biz bir 50-60 adam şaat olur dep o cedvelni tüşünmege, azırlanmağa başlağanda, olar, şunı aytıp olamam, belkim 15-16 adamnen sıñırlandılar. Öz vaqtında men kene de mına Refat Çubarovnıñ mahkemesine de barğan edim şaat olaraq, anda da men soñki edim, men onuncı edim. Olar toqtatalar o şeylerni. Mında da deyerli öyle, öyle oldı, çoqqa sozdurtmadılar, istemediler, aşıqqanları, elbette, köründi. Men bilmeyim, men etrafımda öyle bir bu mahkeme neni, nege esaslana, o qandan çıqarıldı, ne sebepten, bu şeyler, o şeyler defalarca aytıldı. Biz onı yazdıq, men bellesem, Mına, onı qaç, bekim beş, altı, bekim 7000 insan, biz eger de 3000, üç, üç, üçten, 3000-den ziyade qorantağa bara ekenmiz, onı bir, bir qorantada iç olmağanda bazılarında eki, üç adam oquğan olsa, ana men, olar da soñ onı bekim darqatadırlar. Ondan da ğayrı, ebette, insanlar böyle çoqusı insanlar Nariman şahsen bile ediler. Ve mına biz onı tafsilâtlı yazğanımızda sebebi insanlar bilsinler ve bir-birlerine añlatsınlar. Zaten bu işni becergenler, pişirgen soyları olar gizlemediler ve Nariman onı ayttı, biz de onıñ sözlerini bastırdıq ve ne deyim, bu işke sebepçi olğan insanların tilinen atta añlatıldı, bu bu neçün yapıldı. Ve mında soñki tamçı bile degil, soñki esas, belkim oñacı olarda öyle, er alda olar bir şeyler azırlay ediler amma, lâkin Nariman beyniñ bu bıltırki Qırım platformasına barıp kelgeni, siltem olğanı ve soñki tamçı olğanı, olar özleri onı aytalar. Ve bir cümlenen endi yekünlep siziñ sualiñizge cevabım böyle, insanlar, bizim halqımız pek yahşı bunı añlay, bu bu işniñ ayaqları qandan kelip çıqmaqta. E, ümüt etemiz ki, sadece bizim halqımız içün degil, aslında bugün de-bugün Fikirimce, Ukrainada olğan cenk ve Ukrainanıñ bu cenk neticesinde qazanacaq zaferi, Rusiyeniñ ise mağlübiyeti bir çoq tamır ve asıl halqlarnıñ aqiqiy istiqlâline irişmesine bir imkândır, dep ayta bir çoqları. Ümüt etemiz ki, aqiqaten de öyle olur ve faqat şimdiki vaziyetke baqar ekende insanlarnıñ ölgenleri Qatliamlar ve ilâhre devam ete ve umumiy vaziyet deşetli olğanını köremiz. Mına siz şahsen. bu 24 şubat adiselerini nasıl qarşıladıñız? Siz bekley ediñizmi böyle olacağını ya da siziñ içün, misal, o sabası böyle bir beklenilmez şok oldı? Ebet, şok oldı, doğru. Bu men başqa menden de ziyade bilgili, menden de ziyade malümat taşığan insanlarnı diñlep, olarda da, olar da aytalar ve belki de meni sezgenlerim de oña yaqın. Olar deyler, bizde öyle duyğular bar edi amma, lâkin yani böyle bir emotsional tarzda ola, er şeyni ihtimal ola bile, ihtimal şekilinde köz ögüne ketire bileler ve ola bile dep tüşüneler, tüşüne bileler. Amma aqıl taraftan, mantıq taraftan, böyle bir ratsiya tarafından bunı, bu, bu aqiqaten de aqılğa sığacaq şey olmağanın sanki körüne edi. Amma işte çoq insanlar, atta qaysıları dey edi, e, biz evelden ayta edik, ana, öyle olacaqtırdır, episi bir olacaqtırdır. Amma olar, biz ayta edik, dey, amma özümiz çoq bu şeyge inanmay edik. Biz işte ayta edik, çünki sanki ketişat buña kele. Anau idmanlar, bilmeyim, au neler, askerlerniñ, ordunıñ tehnikasınıñ, onusın, busın sıñırlar etrafında toplamaq şeyler. Bizde de o şey, o şey olğandır. Vay, baqsa, episi bir oldı, episi bir bu, ne deyim işte, bar da eski bir ibare, bu Rubikon keçildi degen, ebet, siz aytqandayın, çoqusı insanlarda olğanı kibi, men de istisna degilim, ebet, şok oldı, etrafımızda er kesde şok oldı. Amma diger taraftan bunıñ qaçınılmaz olğanını kene de er birimiz, mence, añlay edik, degilmi? Yoq, bilesizmi, men neçündir öyle sezem, şahsen mende de ziyade öyle duyğular bar edi. Bu vaziyetke yavaş-yavaş episi bir nasıldır bir iqtisadiy tesir emiyetlice olacaq dep ve bu tecavuz areketleri iqtisadiy ceetten toqtatılacaq, çünki ket-kete bu nege, bu uçurımğa, ebet, pek yavaş, çünki sanktsiyalar da öyle pek, şimdi biz köremiz ki, endi sekizinci mına paket qabul oldı, a ondan evelkileri, ne deyim, tesir, tap o qadar tesir etici olmağanları köründi. Biz şimdi köre bilemiz, nasıl eken aqiqiy bu tesir etmek iqtisadiy ceetten. Onıñ içün, bilesizmi, böyle siz şimdi böyle bir ihtimal etken kibi, böyle ola bilmese mesele çezilir ekenmi aceba degen sualniñ qoyması böyle bir, baqsañ, meraqlı olur edi, amma eger de mında büyük ya da amma bizdeki ve büyük bir yerde ariflernen ammasını qoyamız. Ve bu amması neden ibaret? Çünki biz köremiz, ne qadar insanlarnıñ taqdiri bozuldı, deñişti. Ne qadar insanlar degil işte özüniñ bir evelki ömür, ömür tarzını ve tınç yaşayışını coyğanı. Aydı, o tap o qadar belkim insan bu şeylerni tikley bile. Ya ne qadar insan qurban oldı ve olmaqta. Mına bu ciyetten baqacaq olsaq, o siziñ qoyğan sualge ya bu olmasa, bunı bu belkim böyle, belkim böyle. Yoldan ğayrı başqası yoq edi ve endi olğan soñ, aydı, ne yapayıq deme mülkün olur edi, amma qurbanlarnıñ sayısı bu fikirlerniñ şahsen mende, bilesizmi, nasıldır bir qafama qoyma, qoydurtmaylar bu fikirlerni. Pek çoq insan Coyuqlar pek çoq, pek çoq oldı. Mına bu, bu tarafı deşet ve bu deşet episi bir, a o aytalar da, o tek ruslarda degil, o çoq başqa böyle bir halqlarda doğğan nasıl bir osal, nasıldır bir zayıf tınçlıq olsa da, tınçlıqnıñ er bir şekili eñ yahşı cenkten episi bir güzeldir dep insan tüşüncesine, men bellesem, bu felâketke oğrağan ukrainler içün de episi bir bu, bu mantıq yaqıncadır deyim. Belkim bilesizmi, men mında bir cümlenen şimdi bunı bitirem, belkim Rusiyeniñ muhalifeti içün öyle öyle ketişat belkim elverişlice edi. Çünki olar ortağa mında tüşmediler, amma olar istey ediler anda olarnıñ içki vaziyeti deñişmegen, deñişkenini ve Rusiye nasıldır bir demokratik ve başqa tsivil devletlerniñ yoluna tüşkenini pek istey ediler ve ana olar içün belkim bu fiyat bir şey degil. Ya bizim içün bu cenkniñ fiyatı neden ibaret olacaq aceba? Yani halqımız içün. Bugün de bugün körüne ki, bu geopolitik meydanda büyük cenk, bu arenada büyük oyunlar kete. İşte, bizim ağırlığımız barmı sizce bu haritada? Bu, bu cenk olsun, ondan evel nasıldır bir siyasiy burulışlar olsun, bu geopolitik aqımlar olsun, ketişat deyike, nasıldır bir dünya bir yerge işte kite, episi bir. Ve bu ketişatta biz, teessüf ki, ale bugüngece biz iştirakçı degilmiz, biz subyekt degilmiz, biz bir şeyge tesir etici öyle bir toplum degilmiz, maña öyle körüne. Bizim fikirlerimiz toplum olaraq, bizim menfaatlarımız, bizim baqışlarımız ve bizim kelecekni nasıl şekilde ve onıñ nasıl tertipte, siyasiy tertipte olacağınen bağlı bizim nazarlarımız, körünişlerimiz, men öyle ayta bilem, kimsege meraqlı degil. Esapta almaq çette tursun. Onıñ içün, yoq, belkim, mera, aha, a, böyle de bar eken, aydı, biz seni soñ diñlerik, degen kibi. Mında öyle bir oyuncılar bar, öyle bir büyük areketler bar, anda bizim sözlerimiz, bizim aytqanlarımız, bizim sesimiz o, o sıçannı vıyıldağanlardan, vıyıldağanından da eksikçe. O sivri sinekniñ sesinden de, ne deyim işte, zayıfça deme. Meni şahsiy qabul etmelerim işte böyledir. Amma buña baqmadan, bu anomi bazı nede bundan yuqarıda evelce aytqan bu Teslim olmaq ve birevniñ tübüne yatmaq ve bir areketler etmemek, bundan böyle hulâsa çıqarılmay. Aksine, bizim sesimizni işitmeysizmi? Biz, biz onı köremiz, işitmeyler, demek, daa ziyade qıçırmaq kerek, daa ziyade bir şeylerni, bir fikirlerni ögge sürmek, daa ziyade bir nasıl bir talap, talap etmek ve aytmaq. Men körem de bu şeylerin ve atta baqam bizim ürmet etken, bizim dostlarımız sayılğan. insanlar, anda ekspertler olsun, siyasetçiler olsun, böyle bir nisbeten işte belli insanlar, olar bile biz, biz içün bizim yerimiz, bizim faktorımız diycem işte, bizim menfaatlarımız aqqında bir şey, bir söz yürsetmeyler. Ve mında global böyle bir oyun kete eken, ana, ay, siziñ soñ, bir azçıq bir muayyenlik olsun da, siziñ soñ diñlerik degen kibi öyle E, mında söz, mında söz daa çoq da bilesiz ne aqta kete, çünki, yani, er alda Ukraina özüniñ 91 senesiniñ sıñırlarına qaytmaq mücadelesini alıp bara şimdi. Yani, bu da Qırımnı da, demek, işğalden qurtarmaq degen planları bar Ukrainanıñ. Zaten Qırım platforması da bunıñ içün tizilgen böyle bir meydan oldı. İşte, bütün bu adisler bitkeninden soñra qırımtatarlarnıñ Qırımdaki vaziyeti 2014 senesinden evel olğanı kibi olmaması ve artıq Qırımğa, demek, aqiqiy saipleriniñ saip olması meselesi etrafında, demek, bizim areketlerimiz faalmi, Belki şimdiden artıq bir şey azırlıqlar etrafında bulunmalı degen sualler de peyda ola, zira mında bir çoq siyasetçiler dey ki, qırımtatarlar da özüni vaqtı kelgeninde köstermesi kerek olacaq. Mına, üç daqqamız bar, ne dersiñiz? Men endi eñ müim fikirim bildirdim. Biz susmamaq kerekmiz, areket etmek kerekmiz, özümizniñ olğanımıznı bildirmek kerekmiz, menfaatlarımıznı da ve ilâhre. Ve, elbette, bir taraftan biz bu şeylerni yapıp, ekinci taraftan neçün daa teslim olmamaq kerekmiz ve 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 bu vaziyetke berilmemek kerekmiz, çünki men de eminim, ebet, şimdi Kite çoq büyük böyle bir ve çoq qurbanlı pek böyle bir yüksek seviyede bir oyun kite. Sanki men böyle bir areketler, biz olarğa tesir etip olamaymız. Lâkin tınçlıq olğanınen men 100% eminim, bizim bir alda bir olacaq, men şimdi tafsilâtlı aytmayım, lâkin biz añlaymız ne aqqında laf kete. Ekinci bir vaziyetke kelinse, bizim imkânlarımız, bizim sesimiz, anavı aytqanlarımız daa ziyade olacağına men iç te mende şübem yoq. Ve onıñ içün biz içün bu tınçlıq, barışlıq ve dünyanı bu demokratik ekseriyetniñ demokratik yolğa bazılarınıñ qaytışı, bazılarınıñ pekinmesi bu bizge çoq tesir etecek ve bizim milliy meselemizniñ çezilmesine mıtlaq böyle etici bir siltem berecegine, tesir eteceginde mende iç bir şübem yoq ve men bu şeylerni em yazam, em etraftaki insanlarğa aytıp kelmektem. Kelecekte nasıl olsa da, tek işte bu dünya nasıl bir anavı nuklear nesi tek ğayıp olmasa, bütünley, bütün bu bizim yer küremiz tozğa çevirilmese, men eminim, bizim, bizni yahşı, aydın kelecek bekley. İnşallah, biz de buna ümütler besleymiz, zira o qadar çoq zorluqlardan keçken halqımız, ümüt etem, bu zorluqlarğa da dayanır ve bundan da beraberlikte keçermiz. Büyükten-büyük teşekkürler, Bekir ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün, halqımızğa aytmaq istegenleriñiz, ğaliba, soñki cümlede episi aytıldı, amma er alda, belki de, bir şey qoşmağa istersiñiz. Bir daqqañız bar. Aa, güzel. Biz çoq bunı er vaqıt aytamız, 44 senesi de aytıldı, areket başlanğanda da aytıldı. Episi bir bu sözlerin, yani ümütnen yaşayıq, imanımıznı coymayıq, millet, toplum, millet ve siz aytqandayın kerçekten de şerefli keçmişi olğan millet olğanımıznı sezip, mına bu keçmişteki olğan bütün bu bizim toplanğan tüşüncelerimiz, areketimiz, energiyamız, küç-taqatımıznı bizim kelecekte mına öseyatqan nesilimizniñ çeçeklenmesine, ilerilemesine qoymağa, hızmet ettirmege ve boysundurmağa azır olayıq. Mına bu çoq müim şey. Yani kene de ümüt coymamaq, çünki dünyanıñ ketişatı ya da biz bütün dünyanen. Alla saqlasın, bu böyle bir milliondan bir ihtimal menim fikrimce. Amma ya biz bütün dünyanen yoq ola bilemiz, ya da biz bütün dünyanen ileri ketecekmiz. Ve biz, bizim sesimiz, bizim yerimiz bu dünyada bar, mıtlaq olacaq ve sezilecek. Mına, kene de bu sözler. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Bekir Mamut, Milliy Meclis azası ve Qırım gazetasınıñ baş muarriri bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATRli oluñız, körüşkence.